Batang Berita Iban sehari tu. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi disadang bejadi Hari Kebangsaan Rengat Sarawak 2024. Sarawak bejimat ngatur dagang karbon. Premier Sarawak dikangau bejadi Sarawak Lubricant Sendirian Berhad. Samsung ENA bekunsi penerang projek H2 Viscose enggau Premier Sarawak. Bakal enda nekul Jonah mechah rikod Sukma. Tim Nyemerai Sarawak tampak nyulut nambah midul emas. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Beauty Nuka sebagi Iban. Berita Iban dipun enggau Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar sereta bini, Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi disadang datai bejadi Pengerami Ngintu Hari Kebangsaan Rengat Sarawak 2024 kena 31 Ogos tu. Pengerami Ngintu Hari Kebangsaan Rengat Sarawak 2024 ke ngena sulu jaku Jiwa Merdeka deka diatur di Sibu DED enggau tiga batang program berengkah ari 30 nyentuk 31 Ogos 2024. Menteri di Opis Premier Sarawak Dato Sri John Sikie Tai madah, pengawa milih Sibu nyadi tuai rumah ngintu Hari Kebangsaan Rengat Sarawak chukup engkeman ke alai rayat Sarawak seruran idup dalam pengelantang nadai ngira bansa enggau pengarap. Keturunan. Jadi memang kita hidup dalam keharmonian di Sarawak. Dan itu satu daripada contohnya kita diadakan di Sibu. Sebab Sibu adalah di mana central region where all the races are there. So pada masa itu juga kita invite terutamanya ketua-ketua kaum, ketua-ketua masyarakat, ketua-ketua jabatan yang akan kita jemput bersama yang lebih kurang berapa? 1,500 akan dijemput untuk ada program itu di UTS nanti. Iya nyebut jaku nya lebuh dirandau pemberita pengudah ngatur penemuai basa ngagai Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi di Astana Negeri Sarawak kena Hari Satu. Dato Sri John C. Kee madah baru, bela disadang datai ba pengerami nya ila Premier Sarawak, Dato Peninggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg sereta bini Puan Sri Dato Amar Jumani Tun Tuanku Bujang. Berebak enggau nya ku iya, bisi tiga batang program diatur dikena ngerichahka pengerami Hari Kebangsaan nya ila. Sama datai ba penemuai basa nya Sapit Menteri Perambu Megeri, Pengatur Tanah enggau Rampa Menua Datuk Len Talif Salleh, Direktor Unit Protokol Istiadat enggau Pengatur Achara Sarawak Hamdan Sharbini, Direktor Unit Komunikasi Aun Sarawak Samuel Simon enggau Residen Bagi Menua Sibu Abang Mohamad Porkan Abang Budiman. Udah nya pasal Perintah Sarawak bejimat ngatur pengawa kelebih agi gawa enggau konsultan bekaul dagang karbon. Premier Sarawak Dato Peninggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg madah, kebuah pia laban bisi konsultan ke nadai diaku deka nyediaka servis sida. Ku iya, Sarawak diatu benung bekerejasama enggau Bank Dunia ungkup nisih prinsip perakaunan ke patut dikena ba tisih dagang karbon chara global. Jadi kita sekarang ini bergantung kepada pandangan daripada World Bank bersama dengan tata cara protokol daripada London. Dan memang ada konsultan di luar sana termasuklah Vera, tapi kita hendak mempunyai satu nilai yang boleh diterima di antara host country dengan buyer country. Ini sedang kita tentukanlah. Kalau tidak, kita mungkin tidak mengikut sasaran lah. Kita tersasar jauh. Jadi sebab itu kita berhati-hati. Kerana di luar sana pun ada, I don't know how to say it, could be konsultan yang tidak bertauliah. Not certified. Kerana ini adalah perkara baru. Dan kita mesti berhubung dengan UNFCCC, United Nations pun Registry Climate Change. Ini yang penting. Ia nyebut jakunya ngagai pemberita pengudah ngemata pengawak nyain tiga sepeka pemerti ati. MOU, di Kuching kena Hari Satu. Dato Peringgi Abang Zohari madah baru, Sarawak udah bisi perambu ngatur dagang karbon tang patut nganti undang-undang pengangkut karbon ari perintah besai. Kita sudah ada proposal, proposal dah ada. Tetapi kita mesti ada mempunyai undang-undang transportation of carbon juga. Untuk itu adalah carbon storage, CCUS. Kita mesti ada undang-undang bagaimana kita meng, apa nama tu, conveykan apa, bagi kita menghantarkan karbon ini. Yang undang-undang ini kita bergantung kepada Kuala Lumpur. We call it transboundary transport. Transboundary transport of carbon. Di bawah federal. Ya, di bawah federal. Berebak nya, ia udah ngemata ke MOU ke udah disain Sarawak Forestry Corporation, SFC enggau Petroleum National Berhad Petronas. Sama datai Sapit Menteri Perambu Mengeri, Pengatur Tanah enggau Rampak Menua Sarawak, Datuk Len Talif Salleh, Sapit Menteri Kuasa enggau Pemeruan Rampak Menua, Datuk Dr. Hazland Abang Hipni, Luya Besai Sarawak, Datuk Safri Ali, Chairman SEDC Tan Sri Dato' Amar Dr. Abdul Aziz Dato' Hussein, Manager Besar SFC Abang Arabi Abang Aimran, Manager Besar SEDC Dato' Abdul Hadi Dato' Abdul Kadir, Residen ESG Malaysia Stephen Lee, Mandal Presiden enggau Tuai Pegawai Kemampanan Petronas Charlotte Wolfby enggau Kaban Kunsil Direktor ESG Malaysia Datin Esther Mujan Balan. Premier Sarawak Dato' Peringgi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg udah nerima kangau berjadi kerana serikat pemadu baru ke diempu Senari Sinergi Sendirian Berhad ianya Sarawak Lubricant Sendirian Berhad. Surat kangaunya udah disuak Kunsil Direktor Grup Senari Sinergi bak pejalan nemuai basa ngagai Dato' Petinggi Abang Zohari bak Upisia Wisma Bapa Malaysia di tu hari Satu. Randau nya mega meri peluang ngagai kompeni ti meranak puku dalam industri minyak enggau gas udah berkongsi pasal tanggung pengawas Sarawak Lubricant Sendirian Berhad dikena ngerembai kagi sektor industri ti bekawal di Sarawak. Barandaunya mega Dato' Petinggi Abang Zohari berarti ke perkara bekawal program dagang grup Senari Sinergi ti mungkup perambu enggau strategik dudi hari dikenal negap kagi penduduk sidak ba market. Ngetuai ke penemuai basanya Chairman Senari Sinergi Tan Sri Dato' Amar Dato' Abdul Aziz Dato' Hussein serta Balakaban Kunsil Direktor Senari Sinergi. Seraya Serikat Engineering terbilang Samsung ENA Korea enggau Malaysia udah ngatur penemuai basa ngagai Premier Sarawak Dato' Peringgi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg di Upisia di Wisma Bapa Malaysia kena hari Satu. Penemuai basanya mega di Sempulang Bala Pegari Ari Korea National Oil Corporation KNOC Lotte Chemical Corporation ngekunsil Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC Energy Malaysia. Sama datai Sapit Menteri Kuasa enggau Pemeruan Rampak Menua Sarawak Dr. Hazland Abang Hipni enggau Chairman SEDC Tan Sri Dato' Amar Dr. Abdul Aziz Dato' Hussein. Mandal Presiden Eksekutif Ngotuai Pemansang Projek Meruan Samsung ENA Song Chung madah batang tuju penemuai basa sidak dekat madah ke Datuk Patinggi Abang Zohari pasal projek H2 Biscus dimaksud ke hidrogen bersih ngena kuasa oleh dikenal baru di Sarawak. Koya sebagai hari hidrogen bersih ke dipansut dekat dikena bak Sarawak ditumpu. Seraya laluah dekat di Kaliah nyadi amonia lalu dibaik ke Korea Selatan ungkup mayuh guna. We just had a very nice meeting with the Premier of Sarawak regarding a very important project called Hibiscus Project. It's a green ammonia, green hydrogen project that will be produced from Sarawak and then it will be transported to Korea for clean power generation to reduce the CO2 footprint of the Korea, which is very important for Korea. Ia nyebut jakunya lebuh diranda pemerintah pengudah penemuai basanya. Shong Chung madah baru, projek H2Biscus ukai semina ulih meri pemaik ngagai pemeruan rampa menua aja tang mega ngerandang peluang ekonomi baru di Sarawak enggau Korea Selatan. Nguing ngagai berita lumba enggau main, bakal ba dada enda nekul atlet nikau peluru Sarawak, Jonah Chang Rigan nempa siti da rikod baru ba Lumba Malaysia Sukma. Atlet beumur 20 nya madahka rikod Sukma enggau tikau penyauh 17.66 meter lemai kemari di Stadium Sarawak ngelui ari rikod lama diempu Adi Alif Din Usen ke digaga maya Sukma Edisyen 2010. Taja bisi berasai asa, Jonah madahka diri bisi juluk nikau penyauh 18 meter tang ketegal bakal ba dada kanan ditapi iya pengudah tikau keterubah ngasuh tikau kedua majak lemi ti nyadi rikod baru Sukma. Everything is good, okay. Semua berjalan dengan lancar. Just hanya kecewa sebab saya ada injury lah, okay. Saya tidak expect too much. Sebenarnya saya mau buat 18 meter, but apa boleh buat, okay. Just need to sebab saya need to continue for the next event. Need to hati-hati, okay, supaya tidak dapat injury yang lebih teruk lah. Sebab next event pada hari Rabu, so I need to go all out juga lah for the next emas. Iya nerang pekara nya lebuh dirandau pemberita pengudah pekit nya tembu. Ba pekit lemai kemari, Jonah jauh ninggal ke pemekit ari Sabah, Pang Hong Seng Pang. Ke nikau penyauh 14.22 bulih pirak, seraya ke laju diempu Kelantan pengudah atlet sida Wan Muhammad Irfan Wan Muhammad Tahar mujur nikau penyauh 13.83 meter. Datai bejadi ke pengawa nyuak ke midul ngagai pemenang iya nya Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operation ke nyadi Tuai Pegawai Eksekutif Sukma ke-21 Sarawak 2024 Datu Hii Chang Kee digembar Kaban Kunsil Negeri Adun Tupong Fasruddin Abdul Rahman. Jonah deka nurun bepekit baru ba acara Nikau Cakera ke deka diatur di Stadium Sarawak kena hari 3. Berita ke penudi agi ngenang lumba ngau main kalai Palan Akuatik Pandalela Rinong ditu terus nebah lagu Ibu Pertiwiku pengudah tim nyemerai sekali agi meri midul emas ngagai kontijen Sarawak ba acara 200 meter gaya bebas indu kena hari 1. Kelly Yao Tio ngerikod 2 minit 6.87 saat ngalah ke pemekit ari Selangor QZ Zian ke ngagak rekod 2 minit 7.13 saat. Tambah manis agi, Bakir Semenua, Sharon Ngo Yorui, mega pulai mai midul engkeraju ngau ngerikod 2 minit 10.97 saat. Udahnya Sarawak sekali lagi bulih emas dengan Jeff Yu Yang Chua dalam acara 50 meter gaya kuak lentang lelaki ngau rekod 27.19 saat. Atlet ari Selangor Tioh Ka Chuan terpantup ati bak penduduk kedua ngau rekod 27.32 saat seraya Bong Hui David Lee ari wilayah Persekutuan ke ngerikod 27.59 saat bak penduduk ketiga. Bak pekit rengat ke penudi 400 meter rampaian solo induk, Kelly Yao sekali lagi nyulut lalu bulih midul emas. Ia ngerikod 5 minit 8.15 saat mengalahkan Yong Jia Jia ari Selangor 5 minit 12.28 saat. Bak penduduk kedua ngau Georgine Wee E Jern ari wilayah Persekutuan 5 minit 15.09 saat bak penduduk ketiga. Nak kata dulu Buletin Ukas Iban begulai ngau aku Debbie. Sebelum ujung ke berita, aram kita sama like, share, ngau follow semua platform media Ukas yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube ke penemu berita padu baru di Sarawak. Ujung ke Buletin edisi Iban ngau Vision Premier 2030 ngau Bandar Pintar Sarawak. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Visi Premier 2030 Bandaraya Pintar Sarawak. Sarawak sedang membangunkan pelan induk bandar pintar bagi kawasan-kawasan bandar yang akan mengutamakan kemampanan alam sekitar di dalam proses urbanisasi. Pelan induk Bandar Pintar Kuching dibangunkan dengan mobiliti karbon rendah dan infrastruktur bandar pintar sebagai keutamaan yang penting di dalam pembangunan Ibu Negeri Sarawak pada masa hadapan. Dimulakan pada 2019 oleh Majlis Perbandaran Miri dan Sarawak Information System Sdn Berhad, Sains. Antara komponen-komponennya termasuklah papan tanda digital, bandar selamat dan taman selamat, perparitan pintar, bas pintar, trak pintar, aplikasi bandar pintar, Miri Cares, Pelancongan Miri, Electronic Local Authority 2, ELA 2 dan Pusat Kawalan. Bangunan-bangunan hijau yang mematuhi Indeks Bangunan Hijau GBI antara yang menyerlah termasuk Universiti Teknologi Sarawak UTS di Sibu dan bangunan Dewan Bandaraya Miri. Pusat Operasi Bersepadu Sarawak SIOC merupakan komponen penting di dalam perancangan Bandar Pintar Sarawak dan saling boleh kendali serta ia adalah sebahagian dari inisiatif Kerajaan Sarawak dari visi Yang Amat Berhormat Datuk Tinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg, Premier Sarawak. Penggunaan meter elektrik pintar yang dimulakan oleh Sarawak Energy untuk mempertingkat pengalaman pengguna dan membekalkan perkhidmatan bacaan bil yang tepat berdasarkan penggunaan masa sebenar. Pusat Kawalan Bersepadu adalah yang terkini di pusat lokasi untuk memberi arahan, koordinasi dan membuat keputusan di dalam menyokong respon insiden. Sarawak bakal menjadi contoh kepada negeri-negeri lain di Malaysia dengan perancangan Bandar Pintar. Visi Premier Sarawak Maju 2030.